Museo Arkeológiko Arubano ta sostené un proyekto nobo. Ta trata aki di e proyekto den e bario di Rancho ku ta duna un vishon di e bario aki den futuro. Museo Arkeológiko huntu ku otro partnernan ta anunsiá un proyekto nobo den bario di Rancho. Esaki ta mustra di bira uno hopi prometedor. Esaki lo tuma lugá entre e simannan di 25 te ku 6 di desèmber, unda ku nos tambe tin studiantenan ku tambe hasi un minor Rancho 2013. Museum na 2009 a habri su porta na sala di eksposishon aki na Schelpstraat. Huntu ku esei, nos tin un eksposishon temporario ku a hiba e nòmber Eksposishon Rancho, Nos Museo, Nos Bario, Tira un Bista. Ku e eksposishon aki, nos ke a rindi homenahe na e bario i tambe nos ke a siña hopi tokante di historia di bario, personahe di antes i awor, komersio di bario, edifisio monumental. Den e mesun eksposishon aki tambe tin un parti kaminda por mustra vishon pa Rancho den futuro. Pa esaki tambe museo ta kontribuí ku muchanan pa dicho proyekto. Museo su ròl den e proyekto aki ta ku no solamente nos ta bai fasilitá studiantenan e edifisio unda ku nan por hasi nan college i nan reunionnan, sino tambe studiantenan lo hasi un parti di nan investigashon kon kiko e ròl di museo lo por signifiká pa e mehorashon di e bario. I nos tambe lo bai tene e públiko di Aruba na altura di e proseso i resultado di full e proyekto aki. Nos lo hasi via medio di komunikashon i tambe nos lo bai tin'é riba nos Facebook. Ya kaba den pasado a hasi diferente otro proyekto den e mesun direkshon, ku tin resultadonan hopi positivo. Sinds 2 jaar geleden hebben we een groep studenten in Aruba gehad, die van de Hogeschool Rotterdam, die een minor duurzaam bouwen hebben gedaan. 2 jaar geleden hebben ze die minor over Pojekito gedaan en over de Hooiberg. Daar hebben ze onderzoek naar gedaan. Vorig jaar hebben ze een project gedaan, zeg maar, ze hebben ze verdiept op de Pojekito, een soort as hebben ze onderzocht, om, zeg maar, de stedelijke verbeteringen teweeg te brengen. En dit jaar gaan ze dus een project in de Rancho doen. Het thema van hun minors is altijd duurzaamheid, dus het duurzaam bouwen. Dat is dus de invalshoek. En dat is niet alleen isolatie, zonne-energie of windenergie, maar dat is ook kijken van hoe kun je een gebouw of een ruimte of een gebied dusdanig een functie geven dat het opnieuw valuable wordt, dus een waarde heeft en dat het een gebruik krijgt. Nou, dat is natuurlijk heel goed voor de Rancho. De Rancho is op dit moment niet op zijn best, maar heeft wel een ontzettend rijke geschiedenis. Stichting Rancho tambe ta forma parti di e proyekto aki i ta kontentu ku e desaroyo. Stichting Rancho a wòrdu fundá na 2010. Nos meta prinsipal ta pa konservá e historia i kultura di bario di Rancho i no lubidá e habitantenan ku ta biba den bario. Nos ta hopi kolaborashon pa ku historia. Ku e proyekto nobo aki, nos ke pa e focus ta toch pa hendenan di bario por ripará ku tambe bin un mehorashon. Pasobra den pasado nan por a tende kaba di diferente proyektonan, pero loke ta importante pa nan ku nan por wak algu. I nos ta hopi kontentu, hopi positivo. Spera ku tur e proseso bai bon. E proyekto aki lo kore for di Flor di Oriente bai abou i asina hasi un focus riba e monumentonan históriko. E gobièrnu di Aruba ta bezig di 2009 kaba ta, ku diferente proyekto di renovashon, konsentrando riba e sentro di siudat i tambe riba e barionan. I di kuminsamentu kaba na di 2009, 2010, sorry, tabatin un kongreso unda ku Rancho a kuminsá haña atenshon spesial komo un bario pegá na Oranjestad, pues tin hopi balor adishonal i hopi potensial, tantu komo pa hende ku ta biba einan, pero tambe pa desaroyo ekonómiko, mirando, por ehèmpel, ku turismo ta hopi serka di e haven, e tram ta pasa dor di dje. Dus e ta un bario cu tin hopi, hopi potencial y nos ta purbando di saca tur cuanto posibel for di esaki. Stichting Monumentenfonds tambe ta forma parti di e proyecto aki den cuadro di Sustainable Building.